Beragam cara dilakukan oleh seseorang atau komunitas hingga kumpulan masyarakat dalam berkomunikasi. Salah satunya adalah penggunaan komunikasi verbal atau secara langsung dengan bertukar informasi menggunakan bahasa. Penggunaan bahasa dalam satu masyarakat yang bersifat lokal hanya akan dapat dipahami oleh komunitas dalam skala terbatas. Apalagi penggunaan bahasa tersebut hanya digunakan dalam acara-acara tertentu yang bersifat seremonial. Tentunya akan menyulitkan komunitas lainnya untuk memahami dari makna yang tersirat dalam penggunaan bahasa tersebut. Agung sinampura, yen kirang utawi langkung atur piatur ingkang pacang katur sareng mangkin. Penggunaan bahasa asli atau dikenal juga dengan bahasa halus dalam tradisi suku Sasak tidak dapat digunakan dalam bahasa sehari-hari karena hanya segelintir orang yang dapat memahami maksudnya. Sehingga penggunaan bahasa halus oleh suku Sasak hanya digunakan dalam ritual tertentu saja, seperti acara perkawinan oleh seorang ahli bahasa yang dinamakan pembayun, dengan menggunakan bahasa halus sesuai dengan tradisi adat suku Sasak. Sama halnya dengan penggunaan bahasa yang digunakan dalam keseharian masyarakat suku Sasak, yang bertutur kata sesuai dengan situasi dan kondisi daerah tertentu, misalnya bahasa yang digunakan oleh masyarakat yang berada di wilayah utara, tengah, timur, dan selatan memiliki dialek atau intonasi yang berbeda-beda, sehingga menyulitkan warga Sasak secara umum untuk saling mengerti dari percakapan yang berbeda-beda antar wilayah. Namun, dengan adanya penggunaan bahasa halus dalam tradisi suku Sasak, akan memberikan satu pemahaman yang dapat dimengerti oleh masyarakat di seluruh bagian atau pair Lombok secara luas dan tidak dipengaruhi oleh perbedaan wilayah di Lombok. Kali ini, saya akan mendengar beberapa bahasa dialek di pasar tradisional Sengkol. Tiang araq leq peken tradisional Sengkol, nane tiang yaq serioqan bahase kance logat saq araq leq te. Silaq turut tiang. Assalamualaikum, Inaq. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jaji ape aran, Inaq? Kare-kare. Oh, pire satu? 1.000 sebiji. Satu biji ini. Oh, renggi. Leq mudi ndeq ape leq? Opak-opak. Oh, amun opak-opak te pire sekeq? Enem ji 10. Enem terasa nih. Bauan. Oh. Adeq saq perhati. Perhati rase. Baruq wah ite dengah bareng-bareng bahase kance dialek saq tekawih siq penjual niki. Ie lueq bahase kance dialek saq ndeq ku ngerti. Ie senjarian ciri khas masyarakat-masyarakat Lombok niki. Soal lueq macem bahase kance dialek saq tekawih leq Lombok, Nusa Tenggara Barat niki. Bareh tiang yaq perkenalkan jok side pade salah sekeq tokoh saq ngelestarian bahasa halus niki. Bareh ite pade beketuan-beketuan endah leto. Unduk Marhaban atau Amaq Haris dikenal sebagai seorang pembayun yang dikenal di wilayah Lombok Tengah bagian selatan. Selain menjadi pembayun, ia pun menjadi seorang tenaga pendidik di sebuah yayasan pendidikan di wilayah Desa Pengembur, Kecamatan Pujut, Lombok Tengah. Keseharian juga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agung ampure dewek titiang. Perkenalkan, aran ke tiang Unduk Marhaban. Taoq ke tiang saq nani aran Dusun Seang, Dese Pengembur, Kecamatan Pujut. Pekerjaan sejelo-jelo tiang, tiang merupakan salah seorang pendidik kan salaq sekeq madrasah saq araq ken Dusun Seang, Madrasah MI Al-Ma'rif NU Seang. Selain iliq madrasah, tiang endah mengabdi kan salaq sekeq budaye adat, adat Sasak Lombok, yakni tiang sebagai pembayun. Selain ke tiang jari pembayun, tiang endah jari tutor tentang bahasa, adat, dan budaya. Bahasa Sasak, adat, dan budaya. Selain itu malik, tiang endah jari petani sekaligus peternak, sekaligus melaksanakan tugas yaitu sebagai pembayun dalam acara surung serah aji kerama. Sorong serah aji kerama merupakan sebuah prosesi adat istiadat dalam sebuah tradisi perkawinan atau merariq dalam budaya suku Sasak yang pada praktiknya menggunakan bahasa halus dalam prosesi tersebut, yang melibatkan peran dari seorang pembayun, biasanya mewakili pengantin pria yang bertandang langsung ke rumah pengantin wanita. Pelestarian budaya yang dilakukan merupakan sebuah upaya yang dilaksanakan oleh Amaq Haris, yaitu dengan berusaha melibatkan generasi muda dan masyarakat sekitarnya untuk memahami tata cara penggunaan bahasa halus yang mulai terkikis oleh perubahan zaman, sehingga dirinya bertekad agar penggunaan bahasa halus suku Sasak dapat dipahami oleh masyarakat suku Sasak, terutama di wilayah Lombok Tengah bagian selatan. Kalau basa itu untuk orang lain, sementara atur itu untuk diri pribadi.